Syalom man banta kerina, perpulungen ni Tuhan, isapa kami kam i bas wari enda, erpalasken Masmur 4 ayat 2. O Dibatangku, adi ertoto aku, aloilah, o Sekawalku. Tupung aku i bas kiniseran, isampatindu kap aku, e maka genduari mekuah dage atendu aku, dengkehken pertotonku. Perpulungen ni Tuhan, pengalamen pemasmur nurikenca i jenda, makana asum ia ertoto man Dibata, Dibata e ngaloi ia i bas pertoton si ipenangkitna. Enda pe jadi sada motivasi man banta, maka situhuna labo lit pertotonta si la ialoi Dibata. Tapi banci saja jawapen Tuhan ras jawapen si kita inginkan berbeda ras si aloken kita. E maka jenda pe lit pengalamen pemasmur. Maka nina, "Tupung aku i bas kiniseran, isampatindu kap aku." Selama kita nggeluh i bas doni enda, labo kita lit nggeluh la ngenanami kiniseran. Tapi banci saja erbage-bage kiniseran si nanami kita. Mungkin pinakit, mungkin masalah pendahin, mungkin masalah sekolah anak-anak, masalah teman hidup anak-anak, pergaulan anak-anak memang yang memang sudah siakap la bagi arusna, enda jadi sada perbeben man banta orang tua. Janah banci saja ka persoalan ekonomi, kiniseran i bas masa pandemi enda, mungkin saja kita pe ndatken kiniseran secara ekonomi, sebabna usahata lanai lancar bagi biasana, ntah pe si perjuma kita mungkin saja erga pupuk sangat naik, bage pe erga sinuan-sinuan mungkin saja ntah langa bagi sura-suranta. Tapi wari si sendah lit janji pemasmur man banta, maka nina, "Tupung aku i bas kiniseran, isampatindu kap aku." Ternyata Tuhan tidak pernah meninggalkan kita di dalam kesusahan kita. E maka i bas paksa enda kai pe kiniseran si nanami kita, tapi Dibata situhuna lalap nge nehken penampat nandangi kita. E maka erbage-bage penampat Dibata e, ketika kita sakit pun, la kita bene pengarapenta i bas kita sakit e. I je me terletak uga Dibata nampati kita. Ketika kita memang kesusahan secara ekonomi pe, bage kita butuh kal mungkin untuk uang sekolah anak-anakta, lit saja lalap cara Tuhan guna nampati kita. Bicara minjam pe kita, ngalo denga me bage. Jadi enda pe salah sada cara Tuhan guna nampati kita i bas kiniseranta. Janah i jenda ikataken pemasmur, "E maka genduari mekuah dage atendu aku, dengkehken pertotonku." Perpulungen ni Tuhan, kita iajuk makana ola min kita malas untuk ertoto. Amin gia i bas kita ertoto enda labo langsung instan si dat ulih arah pertotonta e. Tapi si pasti Tuhan tidak pernah mengabaikan doa-doa kita. E makana kita pe si megiken kata Dibata i bas paksa enda, mungkin kita sudah bertahun-tahun berdoa, atau mungkin saja puluhan tahun berdoa, tapi percayalah, suatu saat Tuhan pasti akan menjawab doa kita. Janah amin pe ibereken Tuhan jawapen doa si la sentudu ras sura-suranta, kita percaya ada rencana yang baik yang Tuhan siapkan bagi kita. Maka i ja pe kita genduari ringan, subuk kita itading i kuta, i kota, i ja pe kita tading, mari dage kita erlajar bagi pemasmur ndai, makana banci i tengah-tengah kegeluhenna, i tengah-tengah kiniseranna, i tengah-tengah pergumulenna, pemasmur i jenda, dia tetap fokus kepada Tuhan, bahkan selalu menyampaikan kesusahan-kesusahannya, pergumulannya melalui doa-doanya kepada Tuhan. Kita pe bage ka. I bas selitna perbebenta, teman yang paling pas untuk sharing adalah Tuhan. Tempat yang paling pas untuk curhat adalah Tuhan. Tempat yang paling pas untuk bercerita adalah Tuhan. Janah Dibata e si uga panai pe perbebenta enda, kerina banci terbegikenna asum kita curhat. Adi manusia terbatas, mungkin manusia labo ngasup megi-megi kita lalap asum kita nuri-nuri man bana. Sab manusia pe lit ka nge perbebenna. Temanta meriah kal pe lit ka nge perbebenna. Pasangan kita, suami atau istri atau anak-anak atau orang tua kita lit ka perbebenna. E maka labo ngasup ia 24 jam megiken kita nuri-nuri saja, nuriken perbeben kegeluhenta. Tapi Tuhan selalu, setiap saat, di mana saja, Dia selalu setia untuk mendengarkan pergumulan-pergumulan kita. E maka makana erlajar kita seperti pemasmur dalam pergumulan kita, i bas kiniseranta, jangan lupa berdoa. Tetaplah berdoa i tengah-tengah kegeluhenta. Kenapa? Karena di dalam kesusahan kita, Allah itu hadir. I bas kerina perbebenta, Tuhan itu tidak pernah meninggalkan kita. Bahkan di dalam setiap doa-doa kita, Tuhan itu selalu mendengarkan doa-doa kita. Salam sehat man banta kerina, Tuhan si masu-masu. Amin.